Yiem naaiv mbuo haih duqv ndau wuov nyei buatc taux biaa dauh guai caux biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc bun mbuo haih duqv buatc taux mv deix biaa dauh m'sieqv dorn nyei maengc. Mv deix biaa dauh guai caux biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn, mv zeiz yiem Ging-Sou hnangv, ih zanc yaac maaih nyei. Yie sienx gorngv yiem norm wuic se maaih biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn hnangv, mv maaih hngongx nyei m'sieqv dorn. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo buatc taux gorngv mbuo maaih ndau wuov nyei ziex yiemc mienh, mv baac Ging-Sou bun daaih gorngv maaih guai caux hngongx nyei m'sieqv dorn. Yie oix taan bun mbuo mangc taux gorngv yiem mbuo seix zaangc, mbuo baamh mienh mbuo zorng-mbenc mbuo ganh mingh ndau wuov zuov mangc ziex nyungc. Mbuo zuov mangc zuov zipv oix duqv ziex nyungc. Yiem Meiv Guoqv hnyangx-hnyangx taux naaiv 11 hlaax 25, wuov muonz naaic ninh mbuo heuc Black Friday, se benx leiz-baaix hmz jieqv fai hmuangx nyei muonz. Hnyangx-hnyangx maaih naaic, ninh mbuo heuc ndau wuov nyei Black se jieqv, Friday se leiz-baaix hmz fai วันศุกร์. Maaih mienh mauv jienv oix mingh maaiz ga'naaiv. Ninh mbuo oix douh zanc, ninh mbuo mauv jienv mingh maaiz ga'naaiv. Ih zanc naaic yiem wuov ตลาด, heuc yietc norm ตลาด heuc ndau wuov Target, norm Target. Yiem naaiv naaiv ndau wuov mienh muoz-doic mv buatc, mv baac naaiv benx ndau wuov hei, yietc norm domh hei. Liuz aqv, mienh tauv แถว เรียงแถว yiem mv norm dorngx naaiv, ninh mbuo domh gaengh bieqc naaiv, ninh mbuo jiez gorn yiem naaiv tauv jienv แถว daaih, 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 daaih taux naaiv, ba'zeix aengx mingh wuov haav bung gauh gaux, leiz-baaix hmz wuov muonz ndaangc njang hnoi ninh mbuo koi ndau wuov ตลาด naaiv, ninh mbuo lungh muonz zanc naaiv ziangh muonz nyei mingh hnangv nor zuov jienv aqv. Weic zuqc njang hnoi yietv taux janx koi ร้าน nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo duqv jaax-zinh zaanc, liuz haaix dauh borngz duqv henv, camv duqv henv aqv, wuov dauh duqv ga'naaiv gauh camv naaiv, mbuo maaiz nyei ziangh hoc jaax-zinh gauh zaanc. Aeqv, ninh mbuo daaih ziangh muonz nyei hnangv nor, liemh mv bueix njormh. Ziangh muonz nyei mv bueix njormh hnangv naaic mingh เรียงแถว zuov weic zuqc oix duqv maaiz ga'naaiv. Liuz gorngv mbuo aengx mangc taux Walmart. Walmart yiem naaiv Taiv deic yaac maaih nyei. Walmart ninh mbuo mv daan zuov yiem ga'nyiec hnangv, ninh mbuo aengx dorh ndopv-liuh mingh corng jienv. Ninh dorh ndopv-liuh corng jienv yiem ga'nyiec zuov. Zuov taux njang norm ziouv nyei aqv, camv jienv borngz bieqc mingh maaiz ga'naaiv. Naaiv aqv, gaengh aav lamh deix nqoi nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax, gengh se maaih maaih nyei hnangv nziouv nor. Hnangv nziouv nor, ninh mbuo yietc zungv naaic juangv haic oc. Norm ziangh hoc jiex wetv hlaax naaic benx juangv nyei aqv. Yiem ga'nyiec gaengh ndau hnangv nor zuov weic oix duqv borngz bieqc mingh maaiz ga'naaiv. Ziangh muonz nyei zuov yaac laengz zuov. Aav dangh janx yietv koi, yietv koi ndau wuov domh gaengh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo liemh dengh hnangv ndau wuov ziangh guanh ngongh mbuo yietv ndau wuov koi gaengh daaih, ninh mbuo biu cuotv nor. Hnangv naaic borngz bieqc jiex daaih i dinh hnyangx nyei dorngx zungv maaih mienh zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo dongh wuov koi gaengh wuov dauh janx wuov ninh mingh yietv koi nqoi gaengh daaih hnangv, ninh mbuo daaih yiem ga'nyiec borngz bieqc daaih, linc ninh, zorqv ninh borngz jangx liuz ndau mingh caaiv ninh, hnangv naaic zorqv ninh linc daic mingh. Maaih dauh m'sieqv dorn maaih jienv sin yaac caux ninh mbuo borngz mbengx gau, ninh mbuo mbengx ninh mun king mingh yaac zoux bun ninh nyei gu'nguaaz bieqc jienv waaic. Yiem seix zaangc mbuo dorh mbuo nyei qaqv, dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh zimh lorz, mingh zuov, mingh borngz bieqc ziex nyungc. Hnangv yiem naaiv Meiv Guoqv nor, ninh mbuo mingh zuov, ziangh muonz nyei yaac zuov weic oix duqv ndau wuov maaiz baamh gen nyei ga'naaiv. Wuov zanc taux ndau wuov maaiz nyei ziangh hoc aeqv, ndau wuov dongh wuov zipv nyaanh nyei wuov dauh naaic, zoux zoux maiv hingh aqv, huin mv bung wuov dauh oix longc nyungc, huin mv bung wuov dauh oix longc nyungc, gengh zoux maiv hingh, gengh maaih maaih nyei. Hnangv naaic mbuo duqv buatc jiex daaih baamh mienh yiem seix zaangc zoux nyei sic. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv taux biaa dauh guai caux biaa dauh hngongx m'sieqv dorn. Yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 15 yiemc, da'yietv, ndau wuov nyei mingh taux 13 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, 30 dauh m'sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangh nor. Wuov deix sieqv-dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv dang aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Da'hmz, wuov deix sieqv-dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih ziouc m'njormh a'hnangv. Ziang naaic m'njormh mi'aqv. Da'luoqc, taux ndaamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux aqv loh! Daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Da'juov, wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun yie mbuo caux meih mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaiz youh nyei dorngx maaiz. Da'ziepc, hngongx wuov deix sieqv-dorn ziouc mingh maaiz youh, maiv gaengh nzuonx siang-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx, gaengh ziouc guon mi'aqv, guon jienv mi'aqv. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv-dorn taux daaih ziouc heuc, Domh Gorx aah! Domh Gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ging hnyouv bungx jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou jang mbuo yaac haiz nzung gorngv, maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn. Hngongx se mv zeiz gorngv maiv haih gorngv waac. Hngongx se hngongx yiem za'eix, hngongx yiem zorng-mbenc nyei jauv. Mbuo buatc ndau wuov nyei guai wuov deix zorng-mbenc jienv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Liuz taux ziangh hoc ninh mbuo mv caa, mv baac hngongx wuov deix ninh mbuo mv zorng-mbenc. Ninh mbuo mv zorng-mbenc, guai nyei m'sieqv dorn mbenc ziangx liuz ninh mbuo mv zuqc hietv cing-jaa yinh, ninh mbuo mv zuqc nyaiv, ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv. Aengx hngongx nyei wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn maiv maaih youh. Ninh mbuo mangc maiv buatc maaih eix leiz se gorngv mbuo maaih dang, mbuo mv maaih youh, ninh tengx duqv mbuo. Liuz mbuo mangc mv buatc, maiv maaih hnangv hmuangx nyei. Maaih youh nyei mienh, maaih dang nyei mienh, njang mangc duqv buatc. Hnangv hitv deix hmuangx nor, mbuo maaih dang njang, mbuo ziouc buatc. Mv baac taux hmuangx nyei ziangh hoc mbuo mv bungx dang, mbuo ziouc mangc mv buatc. Ninh mbuo oix zuqc guangc ziangh hoc mingh lorz youh, guangc njormh jaax mingh lorz youh. Setv mueiz daaih aeqv, ninh mbuo piatv cing-jaa yinh, aeqv, ninh mbuo yaac mv daan piatv cing-jaa yinh, ninh mbuo yaac zuqc siouc kouv. Aeqv, mbuo mangc gaax ndau wuov nyei hngongx nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic. Hngongx nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic, bouh jienv dang, aeqv, mv maaih youh, aeqv, maiv mbungh jienv ganh qiemx zuqc nyei jauv. Ninh mbuo mv zorng-mbenc ganh. Ninh mbuo mv hnamv taux wuov ndaangc nyei sic, douh ih zanc hnangv, douh hungh hec hnangv, haaix nyungc hungh hec aqv, ninh mbuo douh wuov hnangv. Aqc nyei jauv ninh mbuo mv maaih qaqv zoux aqv. Aeqv, ninh mbuo duqv zipv nyei buonc hnangv nor, ninh mbuo piatv cing-jaa yinh. Ninh mbuo maiv duqv buatc siang-laangh yaac mv duqv buatc siang-waamz. Aeqv, ninh mbuo zuqc yiem ga'nyiec gaengh ka'ndau, diev nyaiv, diev kouv, diev juangv, diev nzauc. Guai nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic mbuo mangc gaax Ging-Sou nor gorngv ninh mbuo dorh jienv dang yaac dorh jienv youh. Ninh mbuo zorng-mbenc ganh taux wuov ndaangc nyei sic. Mv zeiz gorngv ih ndau wuov nyei, ih hnoi duqv nyanc duqv hopv liuz aeqv, hnangv naaic topv jienv ba'zaux yiem aqv. Mbuo mv deix taux ndau wuov nyei nqa'haav nqaang nyei jauv aqv. Mbuo mv deix taux mbuo fu'jueiv aqv. Mbuo mv deix taux mbuo ganh nyei ziangh maengc aqv. Mbuo mv baac hnyouv taux mbuo nyei sienx fim aqv. Naaic se benx hngongx nyei mienh. Guai nyei mienh naaic mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo za'gengh zorng-mbenc ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac longc hnyouv zuov. Eix leiz se mbuo benx guai nyei m'sieqv dorn maah, Maaih deix mv daaih deix yaac maaih deix dauh guai lorqc, ninh mbuo mv duqv taux mbuo nyei naaiv hnangv. Naaiv weic meih mbuo benx guai nyei m'sieqv dorn, meih mbuo lorz qangx hoqc hiuv. Haaix ndau maaih wuic, hlo nyei, aqc nyei, yaac borngz jienv mingh. Yiem jaax-naaiv deic daaih naaiv se hungh hec gengh go nyei yaac daaih. Yiem mungv nqaang nyei go gau, koi cie daaih go gau yaac daaih. Maaih zinh maiv nyaanh yaac gaav zinh gaav zaangc nyei daaih, meih mbuo yaac daaih. Mv bieqc yietc deix yiem jauv zaangc ndongc wuov jorm-yuoqv nyei jauv oix zuqc mbengx jienv yaac daaih, weic haih duqv taux norm wuic. Guai nyei zorng-mbenc ganh. Maaih deix mbuo hiuv duqv oix daaih wuic nor, jaa-ndaangc gorngv mbuo nyei gong-bou gaanv jienv liuc leiz sung mingh aqv, haih duqv daaih, benx meih mbuo benx guai nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc mingh taux norm dorngx haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx. Aeqv, mbuo benx guai nyei cingx daaih haih mbenc duqv ziangx daaih naaiv. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh ndaangc maengx wuov ninh mbuo nzamc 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 nzamc, gorngv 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 gorngv, setv mueiz daaih, duqv daaih. Yie sienx gorngv maaih nyei, sienx gorngv maaih nyei. Mv longc hnyouv za'gengh zorng-mbenc, mv norm wuic mv nangc longc jienv bun ninh mbuo. Maaih se gorngv longc jienv bun ninh mbuo nor, maiv gunv hnangv nor yaac baac ninh mbuo zungv oix mbenc taux cuotv mingh duqv taux hnangv meih mbuo nor. Guai nyei mienh zorng-mbenc ganh. Mv zeiz kungx mbenc nyanc hopv nyei jauv hnangv, mv baac guaax hnyouv hnamv taux wuov ndaangc nyei sic, hnamv taux อนาคต bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo ganh, bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Guai nyei mienh, haiz maaih mienh mbenc wuic yiem haaix, ninh mbuo lorz jienv qangx mingh hoqc hiuv. Maaih mienh zoux leiz-baaix, ninh mbuo haih maaih qangx juangc yiem fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mingh. Ninh mbuo maaih qangx mienh njaaux Ging-Sou haih duqv hoqc hiuv, ninh mbuo yaac ngorc lorz. Naaiv benx guai nyei mienh. Mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, ei yie samx maah, ei mbuo maah, mbuo hnamv daaih ih hnoi mbuo mingh tin-dorngh naaic, m'jangc gauh camv fai m'sieqv gauh camv? Ninh mbuo zeix hnamv gaax, aengx duqv gaengh dau joux waac, aengx ninh wuov hnamv bieqc meih ganh nyei jiu-baang. Ndorm muonz mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, m'jangc gauh camv fai m'sieqv gauh camv? Aeqv, ih hnoi ei mbuo ndorm muonz buatc yiem leiz-baaix dorngh nyei jauv, ih hnoi mingh tin-dorngh naaic mbuo hnamv daaih, mbuo buatc m'jangc gauh camv fai m'sieqv gauh camv? M'sieqv gauh camv. Hnangv naaiv mbuo nyei guaax hnyouv haic m'jangc dorn. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei gan jienv Yesu mingh, taux Yesu daic, dingh daic nyei ziangh hoc, mv guangc ninh wuov haaix dauh m'sieqv dorn. Haaix dauh liuc leiz Yesu, fu-sux Yesu gauh camv jiex m'sieqv dorn. M'sieqv dorn zoux nyei sic za'gengh mbuoqc horngh haic, dongh m'jangc dorn zoux mv cuotv nyei sic. Mouz dauh mbuo m'sieqv dorn gengh maaih jaax-zinh haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Baamh mienh yaac oix zuqc taaih, baamh mienh yaac oix zuqc longc maaih jaax-zinh. Eix leiz meih mbuo hmuangv doic, meih mbuo nyei nqox, meih mbuo fu'jueiv oix zuqc buatc meih mbuo maaih jaax-zinh. Ziangh hnaangx haiz maaih ziex dauh nzangc aqv. Nzangc taux gorngv oix zuqc maaih m'jangc dorn nyei wuic, haih bun mbuo m'jangc dorn cingx jienv hoqc, cingx jienv dingv. Yie hnamv daaih longx haic. Mbuo m'jangc sieqv mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo mv qiemx zuqc hoqc hiuv nor, mbuo mv duqv hoqc hiuv nor, mbuo mv haih zorng-mbenc mbuo ganh. Aeqv, m'jangc dorn ninh mbuo mau, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv deix fin ninh mbuo, mv zeiz. Mbuo haaix dauh, Ging-Sou gorngv haaix dauh gauh mau, haaix dauh gauh kouv, haaix dauh gauh qiemx zuqc, mbuo oix zuqc longc hnyouv tengx ninh gauh camv. Hnangv naaic, mbuo m'sieqv dorn henv daaih liuz, mbuo oix zuqc juangc jienv tengx bun m'jangc dorn henv aqv. Ih zanc Saadaan zoux gong henv haic. Saadaan longc ziex nyungc za'eix daaih teux lunc jiu-baang. Saadaan ninh maiv haih yietc zaqc borngz bieqc jiu-baang mingh caeqv jiu-baang baaix fai zoux bun jiu-baang lunc. Ninh hnangv nor zoux. Ninh longc guv guaix za'eix nzemv bieqc hmuangv doic gu'nyuoz mingh caeqv jaa-dingh, zoux bun jaa-dingh lunc, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic maaih jauv-louc camv. Liuz zoux bun mbuo za'gengh maiv qaqv fu-sux. zuqc Tin-Hungh zoux bun jiu-baang mau jienv, mau jienv, mau jienv njiec. Maaih ziex norm jiu-baang ga'naaiv setv mueic daaih zutc mi'aqv. Saadaan zoux nyei gong hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv maaih leiz suei ninh, mbuo yaac maiv nyormv suei ninh. Meih mbuo nyei nqox qiemx zuqc tengx, meih mbuo nyei nqox qiemx zuqc cong-mengh, mbuo oix zuqc lorz qangx tengx ninh mbuo henv ba'daaih, tengx ninh mbuo nzang ba'daaih, tengx ninh mbuo mengh baeqc taux gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo nyei gong-bou wuov ninh mbuo zuqc zuqc leiz. Hnangv naaic yie sienx gorngv yiem norm wuic jiex mingh, mienh muoz-doic duqv oix jienv dongh hnyouv gorn laangh, mbuo yaac maaih wuov sen, yaac maaih nien, jienv deix guangc deix mbuo aengx maaih njiec, mbuo yaac hnyouv gorn nyei gong-mienh, yie maaih camv dauh yiem naaiv yie gorngv mbuo nyei mbuox mv nzoih. Mingh mbuox ninh mbuo, mingh mbuox ninh mbuo, mingh dengv ninh mbuo, mingh orn hnyouv ninh mbuo, mbuox dongh hnyouv gorn tengx jienv liepc maaih ngaangc dorn nyei wuic, liuz bun mbuo jangc dorn jienv sieqv dorn dongh guaix jienv. Mv deix ih hnoi maaih ninh dorngh aqv, ninh kungx buatc sieqv dorn hnangv nor, nzauh haic, nzauh haic aqv. Ei zanc naaiv mingh nor, za'gengh hnangv nor, ih hnoi sieqv dorn nor camv jangc dorn aqv. Mbuo maiv haih guangc jienv bun jangc dorn hietv dorngc, bun ninh mbuo yaac oix zuqc dongh wuov nyei maaih buonc hnangv mbuo nor, ngorc lorz Tin-Hungh nyungc. Haih longc ziangh hoc horpc, guai nyei m'sieqv dorn haih longc ziangh hoc horpc, ninh mv guangc ziangh hoc, ninh duqv zipv nyei buonc hnangv haaix nor? Guai nyei m'sieqv dorn duqv zipv nyei buonc haaix nyungc? Ninh duqv zipv nyei buonc se ninh duqv bieqc cing-jaa yinh. Duqv bieqc cing-jaa yinh. Duqv bieqc cing-jaa yinh se eix leiz maiv piatv tin-dorngh. Ninh mv piatv tin-dorngh. Taux setv mueiz ziangh hoc ninh duqv bieqc tin-dorngh. Cing-jaa yinh se siang-laangh buangh siang-mbuangz. Ih hnoi Yesu se benx siang-laangh, jiu-baang se benx siang-mbuangz. Siang-laangh oix daaih zipv jiu-baang nyei ziangh hoc, wuov nzunc siang-laangh gapv caux siang-mbuangz yiem ndaangh lungh. Hnangv naaic, mbuo sienx nyei mienh, mbuo zorng-mbenc jienv mbuo ganh, mbuo maaih buonc haih duqv bieqc cing-jaa yinh. Mbuo haih maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh hnangv deix biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn nor. Ninh mbuo duqv buatc siang-laangh, ninh mbuo yaac duqv buatc siang-mbuangz. Ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo njien-youh, ninh mbuo orn-lorqc duqv bieqc cing-jaa yinh gu'nyuoz mi'aqv. Njien-youh aqv, orn-lorqc aqv, weic zuqc nyungc-nyungc dongh wuov mbuo mbenc jienv hnyouv nyei wuov, mbuo duqv buatc mi'aqv, mbuo duqv zipv aqv. Maaih nyanc maaih hopv mbuo yaac maaih buonc juangc mi'aqv. Dongh wuov kuh mangc nyei jauv mbenc nyei yietc zungv program mbuo yaac duqv buatc mi'aqv. Hnangv naaic guai nyei m'sieqv dorn ziouc duqv bieqc yaac duqv zipv. Hungh nyei hnangv naaic piatv mi'aqv. Mv daan piatv hnangv, yaac zuqc nyaiv yaac zuqc juangv nyei gaengh ndau. Diev kouv aqv. Diev kouv diev juangv nyei gaengh ndau se beiv taux diev kouv yiem deic nyuoqc. Se gorngv mbuo piatv mv duqv bieqc cing-jaa yinh se beiv hnangv taux mbuo piatv tin-dorngh zuqc ndortv deic nyuoqc yiem liuz siouc kouv. Mv maaih ganh diuc jauv aengx duqv njoux aqv. Haaix dauh ndortv njiec deic nyuoqc mingh mv maaih ganh diuc jauv aengx duqv njoux aqv. A'hnoi yie gorngv taux gorngv yiem deic nyuoqc qiemx zuqc maaih ziex yiemc ziex yiemc mienh wuov, mv gunv maaih zorc nyaah nyei ndie-sai, mv gunv maaih ndau wuov zoux pa'lomv nyei mienh, mv gunv maaih caengx sic nyei mienh, naaic deix mienh ninh mbuo ganh yaac mv haih zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo jiex wuov daaih ndau wuov nyei yietc zungv daaih kouv fih hnangv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maaih cong-mengh maaih zingh nyeic, yietc nyungc yaac maiv lamh longc aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Guai nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo maaih hnyouv hoqc hiuv hnangv jang yie gorngv daaih nor, ninh mbuo maiv zengc hlo, ninh mbuo maiv nqemh cong-mengh nyei waac. Ninh mbuo haaix dauh njaaux yaac baac, zien-zien cong-mengh nyei waac yietc dauh fu'jueiv faix nyei, ninh jienv gorngv cuotv cong-mengh waac hnangv, mbuo zungv horpc zuqc zipv. Hnangv naaic, meih mbuo m'sieqv dorn gorngv nyei waac benx cong-mengh nyei waac, nqox yaac oix zuqc longc. Ong-buoc yaac oix zuqc muangx, se gorngv muangx gorngv benx cong-mengh nyei waac. Cong-mengh nyei waac benx ndie, dongh wuov dauh dauh mienh haih longc duqv, dauh dauh mienh qiemx zuqc wuov. Hnangv naaic, mbuo mv maaih zingh hlo. Liuz aeqv, mbuo haiz liuz, kuv fienx ziouc gaanv jienv sienx. Dongh ih naaiv nyei mienh, se gorngv mbuo ih hnoi haiz kuv fienx, a'hnoi haiz kuv fienx, hitv deix hmuangx yie bun qangx mbuo zipv sienx. Oix benx guai nyei m'sieqv dorn, mv piatv cing-jaa yinh. Zipv kuv fienx daaih yaac ei jienv zoux. Mbuo hoqc hiuv liuz nzuonx mingh, mbuo dorh daaih ei jienv zoux. Maaih deix mingh hoqc, mingh wuic nyei jauv, mingh se nzaaux duqv longx haic bun yie mbuo. Za'gengh a'hneiv haic, maaih ziex nyungc tengx duqv yie. Nzuonx mingh mbuo mv dorh daaih longc nor, mbuo hoqc nyei wuov deix, ga'naaiv zaamv mi'aqv. Ga'naaiv ninh mbuo nyei mv haih tengx duqv mbuo hnangv mbuo mingh lorz, mbuo maaih baengc mbuo lorz ndie-sai, ndie-sai bun jienv ndie, ninh mingh zorqv an jiex mingh mbuo leiz duqv daaih nyanc, ga'naaiv mv tengx mbuo nyungc. Guai nyei m'sieqv dorn ninh mbuo hnyouv ndaauv yaac maaih noic. Hnangv mbuo nor, mbuo hnyouv ndaauv mbuo yaac maaih noic. Guai nyei m'sieqv dorn hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Guai nyei m'sieqv dorn ndorm muonz zorng-mbenc ganh qiemx zuqc nyei jauv. Guai nyei m'sieqv dorn maaih banh zeic, maiv zeiz kungx hnamv bangc ganh dauh hnangv. Mv zeiz kungx hnamv zuov jienv ganh dauh mbenc bun mbuo hnangv, zuov jienv mienh mbenc bun mbuo hnangv. Mbuo ganh zorng-mbenc mbuo ganh, zorng-mbenc mbuo nyei hmuangv doic, hnangv meih mbuo ziex dauh nor. Beiv taux ih jaax nyei m'sieqv dorn oc, hngongx nyei m'sieqv dorn se mv zeiz maaih wuonh zaang nyei mienh, mv maaih hnyouv hoqc hiuv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, leiz-baaix dorngh faanv gau yiem wuov yaac gorngv mingh maiv taux. Mingh zoux leiz-baaix mingh yietc norm อาทิตย์ naaic mingh zueiz yietc norm, i norm ziangh hoc bun Tin-Hungh hnangv. Yaac gorngv, Uv, yie jaaiv mun haic, zueiz maiv duqv eiv lauh. Gorngv mingh ndouv zinh ziangh hnoi ziangh muonz nyei zueiz lungh njang yaac maiv haiz jaaiv mun. Mv baac mingh zoux leiz-baaix naaic zueiz yietc ชั่วโมง 2 ชั่วโมง hnangv duqv jaaiv mun haic. Se gorngv mbuo hnangv nor piex Tin-Hungh nor, ih hnoi mbuo nyei jaaiv gengh mun maiv longx aqv. Mv dungx naaic se yie mv zeiz hopv meih mbuo. Mv baac se gorngv meih mbuo kungx funx gorngv ndau wuov mbuo ganh funx baengc ninh, funx baengc ninh, funx baengc ninh, mbuo hnangv nor sienx, mbuo hnangv nor gorngv bun mbuo ganh, ih hnoi mbuo zungv gengh benx funx baengc ninh. Mbuo zuqc mbuo nyei buonv-sin hnangv nor benx mbuo ganh, nqorngv-famv hnangv nor benx buonv-sin. Hngongx nyei m'sieqv dorn se haiz kuv fienx yaac maiv ei jienv zoux, mv kangv lorz qangx muangx, maiv zipv cong-mengh nyei waac, hnyouv hnamv yaac maiv maaih noic, kungx douh ganh duqv longx hnangv, ndorm muonz yaac maiv zorng-mbenc ganh, yaac maiv zoux banh zeic. Mv deix zungv benx ndau wuov hngongx nyei m'sieqv dorn. Mbuo mangc taux ndau wuov cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn hinc biei yiemc hnamv, da'yietv yiemc hnamv, hinc hnamv bun Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc gorngv, Yesu dau gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv benx longc jienv jiex nyei hnamv. Dauh dauh guai nyei m'sieqv dorn oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Oix zuqc hnamv Tin-Hungh camv-camv nyei hnangv nor hnamv. Da'nyeic nyungc ninh mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo ganh. Hnangv mbuo mangc yiem Matv^taai 22 zaang 39 yiemc, da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc hnamv mienh, yaac oix zuqc hnamv mbuo ganh. Oix zuqc hnamv mienh yaac hnamv mbuo ganh. Hnangv a'hnoi gorngv nor, mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo zoux mv dorh waaic nyei jauv. Haaix nyungc nyanc nyei, hopv nyei, bieqc mbuo nyei buonv-sin, haih hoic mbuo nyei hlang, hoic mbuo nyei biom, hoic mbuo nyei mba'nziu, mbuo ziouc simv nqoi, mv dorh daaih nyanc aqv. Naaic bun hnamv mbuo ganh mbuo mv zoux nyei sic. Mbuo yaac oix zuqc hnamv gorx-youz, hnamv muoz-doic. Naaiv se benx da'faam yiemc hnamv. Da'yietv yiemc hnamv se hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic yiemc hnamv se hnamv ganh. Da'faam yiemc hnamv, hnamv ndau wuov muoz-doic, hnamv ndau wuov nyei gorx-youz. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc gorngv mbuox mbuo, maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hinc hnamv yiem Tin-Hungh, hinc hnamv yiem muoz-doic gorx-youz, hinc hnamv yiem ganh, aengx hinc hnamv yiem ndau wuov nyei mbuo gorngv waac mienh fai mbuo nyei cai-doix. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang nyei 12 yiemc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo taux naaiv. Aengx mbuo aengx mangc Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc yaac hnangv naaic. Mbuo oix zuqc ndau wuov nyei hnamv mienh muoz, hnamv muoz-doic, hnamv ganh dauh, gauh zien-zien duqv gauh camv mbuo hnamv mbuo ganh. Se gorngv mbuo haih hinc duqv, maaih ziex nyungc hnamv lorqc, mv baac se gorngv mbuo haih hinc duqv mv deix biei yiemc hnamv, mbuo ziouc haih jiez gorn benx cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Cing-nzengc nyei m'sieqv dorn se ninh haih ginv haaix dauh dongh dorng jaa nyei mienh, ninh haih hiuv duqv hnangv nor liuc leiz ninh jaa-dingh, dongh mv gaengh dorng jaa nyei m'sieqv dorn, ninh haih samx mangc, ninh haih samx mangc dauh dorn ndaangc ninh oix longc ninh haih samx mangc. Yie bun diqv dien wuov za'eix mbuo taux dongh wuov mv gaengh dorng jaa nyei mienh, dongh wuov sieqv fai dorn mv gaengh dorng jaa nyei mienh. Yie maaih camv nyungc nyei mbuo haih samx mangc mv dauh lov naaiv, mv dauh lov naaiv fai mv dauh sieqv, haih benx dongh wuov yietc dauh kuv mienh dongh wuov mbuo haih longc taux mbuo dorng jaa puix seix. Da'yietv, oix zuqc mangc gaax ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Da'yietv, mangc gaax ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Da'nyeic daaih ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuoqc Tin-Hungh ndongc haaix camv. Da'faam daaih ninh maaih jiu tong, ninh maaih taaih ginx, ninh maaih longc nyei jauv caux ninh nyei hmuangv doic ndongc haaix camv. Ninh caux ninh maa maaih jiu tong nyei fai? Caux ninh die maaih jiu tong gorngv waac nyei fai? Caux ninh nyei muoz-doic maaih longx nyei fai? Yie nyei dorn, yie nyei sieqv, ninh mbuo yietv maaih gorngv waac mienh, ninh mbuo caux yie jiu tong, ninh mbuo mbuox yie, yie hiuv duqv, yie oix zuqc jimv naaic ninh mbuo. Mv dauh mienh naaiv ninh hnamv ninh die ndongc haaix camv, ninh hnamv ninh maa ndongc haaix camv, hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, ninh ndongc haaix nyei mbuoqc Tin-Hungh. Liuz ninh caux ninh muoz-doic caux duqv njiec nyei fai? Hnangv naaic, maaih, se gorngv mienh bun qangx yie 15 buon naaic waac ninh mbuo hnangv. Yie bun qangx 15 buon yie naaic, naaic liuz yie haih hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv ninh nyei hnyouv ninh mingh haaix bung mi'aqv. Liuz haih puix duqv mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei dorn, mbuo haih zaah duqv cuotv deix mi'aqv. Mbuo ih jaax mienh mbuo lorz auv lorz nqox longc, gaax ziangh duqv ndongc haaix nzueic, ziangh duqv ndongc haaix maaih yuoqc fei fangx, maaih za'eix ndongc haaix longx, maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, maaih cong-mengh ndongc haaix camv. Maaih camv gau nzoih nzengc mv deix, mv baac caa zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Bun cing gorngv wuov dauh lov naaic maiv yietc nyungc dongh wuov maaih jaax-zinh nyei naaiv yiem ninh nyei maengc. Liuz setv mueiz daaih mbuo duqv zipv yiem ninh se ปัญหา taux sic hnangv. Hnangv naaic, guai nyei m'sieqv dorn.